Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, na tumopalangit doho tanoon, hinorhon ni asin ni rohamdo umbahen sahat hami tu taon huria na imbaruon, lehon matu hami huriam tondim na badiai, dohot hamaloon sian ho, asalam rarat jala ganda harajomu di tonga-tonga ni hamion. Sailehon ma hiras niroha tunaposom makatahon hatam, asalam dinggan huriam marhite siani, pergugoi mahami manguloi ho di bagasan ha porseaon na totong, asa manahan hami sahat ro di ujungna, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari kita. Patik ni debata di mingguta sadarion, ima sian sada Timoteus bindu onom, ayat 14 sahatu 15. Radoti ma patiki so marlindang, so hasurahan pai matarida tuhata Yesus Kristusi. Ay di hajujupang nitikina, patarma ibana bahenon nina martuai, pargogo sasadasa, raja niaka raja, Tuhan ni akatuan, songoni masahana, atong rak mangidogogo mahitato ropa ni debata, laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, saya pragugoi mahami, mangulahon na hombar tu patik mi. Amin.
Hatopoti ma dosata nagodangi tua do panidebata martangiang mahita. Ale debata nami na marasiroha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, manang pigahali hamiro tujolom, huilala hami, riko do asi diroham di salhut hami halak pardosa, alani ido umbahen na hupaserep hami diri nami sadarion di jolom, jalahu paratopot hami, tung najok-jok do hami manimbil sen akka dalammu na badia, songon biru-biru na lilu, say unang pabali hami sian jolom, alani dosa nami, aidang hadialomon roham, hamatean ni akka pardosa, alai hamubaon ni rohana do lomo ni roham, asa mangulu, sesama saluhut hagiduhon nami, dohot pangaliuson nami marhite-hite pangulum nama nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot ma asini roham di hami marhite-hite pendangion dohot hagugoon ni tondi parbadia. Asa terapul situtu rohanami manjauho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Tabegema hata baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Para siroha jala parigan basa do Jahoba, lambat tarimas jala para siroha godang, dang dibahit tu hita hombar tu akka dosata, jala dang dibaloson tu hita hombar tu akka hajatota, songon asin ni rohani ama-ama mida akka anakna, asin rohani Jahoba di akka namak kebiari ibana, hasang apom ma di debata na diginjang. Amin. Turpuk epistel di mingguta sadarion, na nienet sian Mateus tolu ayat sada sahatu 12, tajahama meragati soring. Dungi di laon-laon niari hehe masih Johannes pandidi marjamita di halongonan Judea. Ibana do na pinaboa ni panurirang Jesaya, uju na ido na suara ni naman jauh-jauh di halongonan, padure hamuma dalan di Tuhani, pahornop hamuma si dalanon nai. Dungi lahoma pangisi ni Jerusalem manopot ibana, songoni dohot sude halak Judea, ro di saluhut akan maringanan di lambung ni Jordani. Alai dina ni idan torop parise do saduse manopot pandidion nai ninnama mandok nasida, hamu anak ni ulok. Ise do na mangajari hamu pasidikon rimas narosogot, jala sotung bidok hamu di bagasar hamuna, si Abraham do amanami, ai hudok matu hamu, terjadi hun di batado anak ni si Abraham sian akka batuon. Ia ahu, aik do hudidihon tuhamu, mandokon paubahor roha, alai andul gumogo do narosian pudiku,
gari mamboan sipatuna kurang tamado pe ahu. Didihonon ni ido Tuhamu tondi parbadia dohot api. Ima sahakna martua do akana tu mangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Tabi gima kor kantate.
Taha tindakon maha porosiautai, songon na hinatindakon idongata saha porosiaon, di sandok portibion, rak mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumapalangit dohotano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tibunuhun ni si Maria, na gabagabean santon di parbadia, andorang suhabuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di pahuman ni silatus, na mati terpajal do ibana di hau pinor silang, na tuat tu banoturu dung bitanom, na mulak mangulu diari patuluhon. Isiwa ibana tagulak suku tutanoon, mau niya nakabulu doon, namate. Au porsia ditundi parbadia, janalong sa dauria na badia, uriya hatau panhala Kristen akka na badia, doho diha sasaan dosa, doho diha tayo na mandok, mulak mawulu subuk dan dihalak na umate, doho diaguduan na sarasuda. Amin. Tapi di mati tinggi, lihat tak di bagasan seminggu. HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, Minggu Advent Parjulu, tanggal 27 November tahun 2022. Topik Minggu, Raja Damai yang akan datang, atau Raja Nihadamion, Nanaing Rohi. Titing na Parjulu, Padidion na Badia. Patu-paut do dihuriat tahun, Padidion na Badia tuak kayanat kon dihuriatta, di hari Minggu tanggal 4 Desember tahun 2022 di Parmingguan pukul 10 WIB. Perguruan do pendaftaran di hari Jumat tanggal 2 Desember tahun 2022 pukul 10 WIB. Asa dibuan surat pengantar sian sikto wilayah, fotokopi akte nikah, fotokopi akte lahir. Napaduahon ibadah khusus. Ibadah khusus naing dipatupa di hari Minggu sedarion tanggal 27 November tahun 2022 di Parmingguan pukul 10 WIB. Napatuluhon Natal tahun 2022 dohot tahun baru tahun 2020. Jadwal ibadah Natal do tahun baru tahun 2020 bui mata saha di warta jemaat narong di Hitabi. Papungu pilihat disuruh. Lalu mendukung akta hapuruan tu perayaan Natal tahun 2022 do tahun baru 2020 naing tapatupa papungu pilihat disuruh ima di hari Minggu sedarion tanggal 27 November, tanggal 5 Desember, tanggal 10 Desember, do tanggal 10 Desember 2022. Tapasaha ma piliani di bagasan Las Niroha. Napaubaton Rapot Huria tahun 2022. Rapot Huria tahun 2022 naing dipatupa di hari Minggu tanggal 10 Desember tahun 2022 pukul 10 WIB manang Buksidung Parmingguan pukul 10 WIB. Napalimahon pilihan bulanan manang pilihan tahun. Marhition gereja manasoi ruas ni huriatta asa tapasahat ma pilihan bulanan manang tahunan songon tanggung jawabta tu huriatta lahu pada sipon pakubasion di huriatta. Napaunopon Dewan Koinonia Seksi Sekolah Minggu. Obar tu perayaan Natal Sekolah Minggu, Buksidung Titingon, Tadidima sosialisasi sian guru Sekolah Minggu. Buksidungi Tadidima muse sosialisasi sian panitia Natal remaja dohot
na koso burung. Na perpudi sosialisasi siang panitia Natal keluarga muda. Na papituhon tikting namar bagas, tikting peduahon. Naing macaro pasu-pasu perbagasan ma Rafael Binsasar Hasikolan Simare-Mare SE, SH, anaknya Mata AKP Markus Simare-Mare SH MH, Tuhun Inata Maria Marisi Magdalena Boru Aruan. Alamat Jalan Industri Kapal Dalam, RT 006 RW 010 Sada, Tugu, Cimanggis, Kota Depok, Wilayah 10-5. Ruasni HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Dohot Orwana, Rahel Geraldine Veronica Boru Napitupulu, SIKOM, Boru Yamata, Jackson Ridwan Napitupulu, Tugu Ninata, Donna Sondang Purnama Boru Simorakir. Alamat Jalan Kramat Asem Raya, RT 005 RW 012, Hutan Kayu Selatan, Rawamangun, Jakarta Timur. Ruasni HKBP Rawamangun, Resort Rawamangun. Panas-masukan perbagasan dipatukan di hari Sabtu tanggal 7 Desember 2022 pukul 20.30 di HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Nabaweruhon ruas nabaru, muna di jaro bebe ruas di Huriaon di hari Minggu Sederion tanggal 27 November tahun 2022, ima keluarga Charlin Kardo Sihite, Inata Ulin Kristi Burmanik, Nasida Pidesian HKBP Silean, Resort Silean, Distrik Umbang. Alamat Jalan Swadaya Seda, nomor 10 Seda, RT 00 Sia, RW 007, Kelurahan Pejaten Timur, Kecamatan Pasar Minggu, DKI Jakarta, masuk wilayah Seda. Nomor registrasi jemaat 0 Seda 5 Warukitu. Ruas Napasiahon, Ruas Napiga. Di hari Minggu Sedariot tanggal 27 November tahun 2022, Nuna Pida Ima Naperjuluk keluarga Alan Marlatang Utauruk Eskom, Inata Rosalina Borusiagian SPD, Dohot 2 Dakdanak. Alamat Jalan Salak, Blok A nomor 32, Komplek Kalibata Indah, Wilayah Sapulsia. Bida Tu HKBP Tebet, Resort Tebet. Napaduahon keluarga Charles Indrawan Hutapea, Inata Erlianawati Boru Aritonang, Dohot Seda Dakdanak. Alamat Jalan Kebagusan Turu, Gang Ikhlas 5, RT 007 RW 0 nomor 12C, Wilayah Turu. Bida Tu HKBP Bincarung Resort Bincarung Bogor. Tikting naso jinahahon dohot parhetengon ni Huryata, boima tajaha di tikting naung di parade Huryata. Songonima tikting bilita di bagasan Samingwon. Shalom, Amang dan Inang. Selamat hari Minggu untuk kita semuanya. Yang terhormat, Amang Pendeta Saur Sirait, Amang dan Inang Parhalado, serta seluruh Amang dan Inang Jemaat HKBP Pasar Minggu. Puji syukur kita panjatkan kepada Tuhan karena kita boleh mengikuti ibadah pada siang hari ini di gereja kita. Saya mewakili seksi sekolah minggu HKBP Pasar Minggu mengajak Amang dan Inang untuk mendukung acara Natal Sekolah Minggu HKBP Pasar Minggu di tahun ini. Adapun Natal Sekolah Minggu terbagi menjadi dua. Yang pertama kelas kecil, yaitu pada hari Sabtu 10 Desember 2022 pukul 10 sampai 12 WIB. Sedangkan untuk kelas besar, dari kelas 3 sampai kelas 6 SD, hari Sabtu tanggal 10 Desember 2022 pukul 15 sampai 18 atau jam 3 sore. Adapun tema Natal Sekolah Minggu sama seperti tema Natal gereja, yaitu maka pulanglah mereka ke negerinya melalui jalan lain, Matius 2 ayat 12, dengan subtema melalui Natal Sekolah Minggu tahun ini, anak sekolah minggu diajak untuk sehati berjalan bersama Yesus. Untuk jadwal gladi, gladi pertama hari ini
Minggu tanggal 27 November 2022, kelas kecil TKA sampai 2 SD jam 1 siang, dan kelas besar kelas 3 sampai 6 SD di jam 14.30 atau setengah 3 sore. Untuk gladi bersih atau gladi yang kedua di minggu depan, Minggu tanggal 4 Desember 2022, sama untuk jadwalnya kelas kecil di jam 1, kelas besar di jam setengah 3 sore. Setelah 2 tahun berturut-turut sekolah minggu mengadakan Natal secara online, pada tahun 2022 ini puji Tuhan, Natal bisa berlangsung secara offline untuk seluruh anak sekolah minggu di gereja kita. Di tahun ini seksi sekolah minggu juga sesuai dengan tema HKBP, sehati dalam mengumpulkan celengan sebagai hadiah Natal untuk teman-teman korban gempa di Tarutung. Kami berharap untuk Amang, Inang, Mama Papa turut memberikan support secara khusus mendampingi adik-adik untuk mengikuti Natal serta mendorong adik-adik untuk semangat latihan dan juga JR. Akhirnya kami memohon doa dari Amang, Inang, dan seluruh jemaat HKBP Pasar Minggu untuk membawa dalam doa agar terlaksananya Natal sekolah minggu dengan baik dan lancar. Demikian yang kami dapat sampaikan, Tuhan memberkati. Shalom, Horas, selamat hari Minggu bagi kita semua. Yang terhormat Amang Pendeta Sirait, yang saya hormati Amang Inang Paralado, Amang Inang orang tua kami, serta yang saya kasihi teman-teman remaja dan anak sulung sekalian. Puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Tuhan kita Yesus Kristus, karena atas berkatnya kita dapat berkumpul pada siang hari ini untuk bersekutu, memuji dan memuliakan namanya. Saya, perwakilan Panitia Natal Remaja dan Apostle Bulung HKBP Pasar Minggu tahun 2022 ingin menyampaikan beberapa informasi terkait ibadah perayaan Natal kami. Dalam rangka menyambut dan memperbaharui kembali semangat dan sukacita kelahiran Tuhan Yesus Kristus, seksi remaja dan Apostle Bulung HKBP Pasar Minggu akan mengadakan ibadah perayaan Natal pada Minggu 11 Desember 2022 pukul 18 WIB sampai dengan selesai di ibadah sore. Perayaan Natal ini akan bertempat di ruang ibadah gereja HKBP Pasar Minggu dengan tetap melaksanakan protokol kesehatan secara teratur selama ibadah berlangsung. Adapun tema dan subtema yang akan diusung yaitu sebagai berikut. Tema Inside Heart, Meet the Little Voices of God to Bring You Home yang diambil dari Matius 2 ayat 12. Dengan subtema melalui perayaan Natal, remaja Naposo HKBP Pasar Minggu bertekad untuk tidak sekedar berjumpa dengan Yesus dan mengenal bahkan menyembahnya, tetapi terutama harus mengikuti setiap perintahnya dan kehendaknya dalam segala aspek kehidupan serta milih jalan Tuhan. Rangkaian kegiatan yang kami laksanakan pada perayaan Natal ini diantara lain pra-ibadah Natal, ibadah Natal, dan yang terakhir adalah perayaan Natal. Ibadah ini akan disiarkan secara live streaming sehingga teman-teman dan orang tua kami yang berhalangan untuk hadir dapat turut menyaksikan dari YouTube channel Gereja HKBP Pasar Minggu. Selanjutnya, kami juga mohon dukungan dari seluruh rekan remaja dan Apostle Bulung serta orang tua kami untuk menghimbau anak-anaknya yang tergabung dalam kategori remaja dan Apostle Bulung agar bersama-sama berpartisipasi dalam perayaan Natal ini. Mari kita persembahkan pelayanan yang terbaik untuk menyambut kelahiran Tuhan Yesus. Demikian sosialisasi dari kami. Terima kasih atas perhatian serta dukungannya. Shalom, Horas. Horas Madita Salud nah.
nahu parsangapi hami amang pandikan nami amang sahur sirait dot amanami nanami pandikan amar hobas di AKBP Pasar Minggu dot nahu parsangapi hami sude parhalado HKBP Pasar Minggu jalan nahu haulongi nami sude ruas ni huriat HKBP Pasar Minggu mulai tema tapasahat tutuhat ta Yesus Kristus alna holong dot asimi rohani tuata umbain marhab hahapi hahipason hita satu sadarion jala bui tamar persawaran di bagas joro manang di gereja amang inang atas nama panitia perayaan Natal keluarga muda HKBP Pasar Minggu kami jonjong bison lau pogotohon kuita salutna taringot tu kegiatan perayaan Natal keluarga muda di tahunon ia perayaan Natal keluarga muda di Patupahami di hari Sabtu tanggal 2 Desember pukul 4 dengan tema Sian Matius 2 ayat 21 maka pulanglah mereka ke negerinya melalui jalan lain. Subtema melalui Natal keluarga muda semakin dapat diteguhkan untuk mengikuti segala perintah dan jalan Tuhan dalam setiap aspek kehidupan. Adompe kegiatan ta liturgi kur keluarga muda tortor buat persembahan ende puji-pujian. Alani marite sosialisasion on matotong alani marite sosialisasion matong kami mangokon amang inang pandita nami sude perhalu nami sude ruasni huriata lalu mobima keluarga muda na usia pernikahan 15 tahun tuturu jala asarap malas ni roha mahita makalason hatu tubuni Tuhan Yesus Kristus si paluahita Roma hita tu Natal keluarga muda ingat ma tanggal 2 Desember pukul 4 semenima naboyu pasaton nami tuata manam mandongan kita salut na moliate horas tapi kima kur sini
Marindi mahita uhut papungupalian parjono paduahon do patuduhon dung sidung jamitan non tapasaha pilihan ima untuk perayaan Natal doho tahun baru.
sumurung sian salugu naroha. Imana mangaramuti aka hati-hati doho pikiramuna. Di bagasan Sada ayat sada saha rudi ayat 10 ujama dihita nangek mata payuhut-ihut. Raja Nabonar sian poparan ni si David dungi ruar masada tunas sian tukko ni si Isai jalamar parbue sada tubis na tubu sian urakna. Jadi songgok ma tu ibana toddini jahuba toddini habisuhon dohot hapistaran toddini panuturion dohot haguguun toddini parbinotoan dohot biar maradoput jahuba. Jala halomohonon nado hadaulatun maradoput debata. Jaladang manguhum ibana marguru tu parnida ni matana. Jaladang manguhum ibana marguru tu nabi negeni pinggolna. Marhite-hite hati gorat tahe uhumonna akana pugus jala marhite-hite hasitongan pati kosonna uhum tuakana dangol di tanoon jala marhite-hite batahi ni pamanganna libat cononna tanoon jala marhite-hite toddi ni bibirna bunuonna halak parjahati. Jala hati gorat do hohos ni gotingna jala habonaron hohos ni akna disima maringan gopul di labung ni biru-biru jala margopang babiat di labung ni habing jala tapak do anak ni lobu babiat dohot pinahan na pinamokmok jala danak namek met marmahad disi marmahan nasida rak majapal malubu doho babiat jala tapak mudum akanak nabi jala panganon ni singa duhut-duhut songot durbiah jala poso-poso marmeam-meam di labung ruang ni uluk dari jala danak nabura sirang susu mangarorohot tanganna turuang nilibe dang be majahati manang mangago nasida disadok duluk habadiauku ay gok parbinotoan di Jahoba tanong ot sogut songon ay nilaut mga lipubi toddolanna jadi masama dina sadari uso-uso maka barbegu di urak ni si Isai na pinatidang bahen partonggol ni akabangso jala pangulunan na do hamuliaon ido saha ni turpukta di mingguta sadarion minggu atpen na parjulu na mangigil topik raja ni Hadameon nanaeng Roy raja damai yang akan datang sasi tonga ngaro ati kamang duta minang ngaro raja ni Hadameoni ngadi tonga-tongat tapi ibana ulani satokin neng mangarunut ti tatupudi bahasa gabe ikos warahonna nanaeng Roy uma konteks doho pangalaho na masa di tonga-tonga ni bangsa Israel naung pinapatu ni yang ditundukkan oleh Asyur mengalami berbagai-bagai kemelut hidup
mengadupi ragam ni hamaulon, mengadupi ragam ni pangalaho na masa, mengadupi ragam ni totangan nama cai borat, jala di hati hai, saya herana swadong be harapan. Saya herana swadong be pakirimon na mangulu di Sion. Nakpetardo na sida Jerusalem, huta salam, huta nagok dame, ternyata tidak lagi seperti yang disuarakan. Mulunung masa kahamoloni, mulunung masa katotangani, mulunung masa aka regem ni pangalaho di tonga-tonga ni ngulu ni ganup aka jolma. Putus nama sudi pakilalaan. Dangadong be harapan. Dangadong be pakirimo. Sadok nasida di bagasan gogo di bagasan roha na margudopong nama putus asa. Baka songo na ni deba manang songo na kanamasa dia katiki na parpudion. Ketika tiada lagi harapan tumagom maaw disitakon. Manang tumagom maaw mangujungi ngoluku. Manang nasongo dia pe pangalahona, manang nasongo dia pe carana. Jaladak sauti nuang nama saya kamang do tawinan. Ditiki masa hamaolon, ditiki godang aka totangan niragam ni aka hamaol di bagasan nguluna. Hal na paling sering na jojo taida marungut-ungut, mamurai, madok dangadong bede bata. Dang dia toi de bata behami, dang dipakulingi de bata behami, dang ditopo de bata behami, dang disariko de bata behami. Jalan nudu mangol na lebih ekstrim masa di tonga-tonga ni nguluni colma, mengakhiri hidupnya sendiri. Tak sauti kinwaeng akan masa. Ala nagungurang nakaninganima marungutungut, nagungurang nakaninganima muruk gabetar rimas. Labi ulu sipata rotu gereja, rotu parmingguon, rak marede, rak martangyang, alai dang di situ dina, itu tahi harung dunai kita dunai nasmanguni. Dang di si rohana, nak pemarkor rupani, nak pemartangyang, dang di si rohana. Alani i di bagasan minggut ta sadarion, di paingot ti tamang dot taminang, dangadong nasotar patu pade bata. Dangadong naso nialusan di debata. Dangadong naso tinangihon ni debata. Dangadong naso tinatap ni debata. Dangadong naso niida ni debata. Dangadong naso niatusan ni debata. Disude akka pangalaho, disude akka namasa di tonga-tonga ni nguluta. Alay memang ikko sipata no masa galubang ni ngulu. Ikko sipata no masa perdalanan na marnakok tua. Asa taboto terbatas do HP ngulu ni kajolmon. Asa taboto terbatas do HP pikirakku, terbatas do HP hagugu okku, terbatas do HP hamalo okku, terbatas do HP strata na adong diau. Manang nasongo dia pe pakalaputiku disude akan abui potensi na adong di bagasan diriku. Daksa dia maribakon akka na pinamasa ni debata dia. Hamu kamang do taminang natongon tulpe naung udu-udu mardalan naung keropos osteoporosis di bagasan akka parasahiton di bagasan akka pangalaho na maragam di bagasan akka pangalaho na marasing-asing di tonga-tonga ning uluta. Manang nalani parsahito pe malangake ko alani ekonomi na marnako tuat apalagi di narak manatap pita di tahun 2020 nunga di suarahon nunga di sounding di tonga-tonga ning uluta akan timbul resesi, akan timbul persoalan-persoalan bukan untuk menakutkan, alain naing mengeradi hita, naing mempersiapkan diri hita disudia ka pangalahoy asa unang adongan na margudopong, asa unang adongan na marungut-ungut, asa unang adongan na mamurai debata. So na do di putih di unang sumosol di budian nyari dada udah dohok si paingok naso ada alani hu pikir
Riko do parserang butonota hata ni di bata na parjolo di parminggo taon na kaninga. Fotum udangan nasaha tu hita. Na pinasaha ni amat taparagid dan nakaningan. Satu kidoau tiok mana diho, tiok matupalmi unang adong nama buat tupalmi. Suatu ngarong nama nuluk kita. Alani iganu pari, ganu tokin, dada hola sehali saminggu, dada hola ditiki marede, dada hola ditiki markor, deni kantate nakaning iko marsaringan di bagasang mulut ganu marsada-sada. Selidikilah aku Tuhan. Pamana rohaku, pamana pikiraku, pamana nguluk oleh Tuhan. Asa unang manir pangau. Baru di paujung markaning deni PI. Aharakin di PI. Dangarong, nanggusada manangah HP. Di sisi ni tanoon na boy manuluk waso ni debata romuelo tulbuelo tulbusia dang boy alani kutiobota rutupalta sebagai orang percaya akan ada harapan selalu songon perdebataon di debata songon hadebataon di debata ikut takas do tadauta ikut takas do botota dang macoho debata disude akka asi do tolong ni rohana. Dia tidak berhenti. Tapi ring akamang do tominang. Nang sia tuko-tuko pe martubur do. Ibo to habudo be tuko-tuko. Si bolokonoton namai, si tutungon namai. Nangarong pe harapat siya ni. Alaya haruna masa. Martubur do. Bukan karena kuat dan gagah. Jadi unang arong na merasa saya sudah tua, saya sudah lansia, ngamabalu wow, nganak yatim piatu wow, ngapogo saun waeng. Dang adong alasan dia dopan di debata. Mari kita mempersiapkan diri. Asa unang adong nama buat tupal tei. Asa unang adong nama buat mahkota. Nong pinasaha ni debata tu hita. Ingat, mahkota itu tidak ditentukan apa yang kita miliki, tetapi apa yang bisa kita perbuat. Tidak kamang dot paminang. Sebona ni turpuho. Ketika Asyur memberangus Israel. Ketika Asyur melakukan dan merancangkan rencana-rencana yang jahat terhadap umat Allah, datang Allah. Rodo debata. Ditiki naswadong be harapan, ditiki naswadong be pakirimun, ditiki naswadong be segelintir atau setitik apapun yang bisa membangkitkan mereka dari dalam dirinya, datang dari luar diri kita. Ima debata nata sobba. Idu hadebata ni debata. Alani dihamu manami dohot inanami, na dihalong nahi halonga di bagasan Kristus Yesus. Homma tau baru na parjulu. Pesta Advent na parjolo. Tau baru huria. Na parjolo ikon hamulate honot tado. Panugunogu doho pangiring-iringon ni debata. Ay tudo so tuko-tukoy mahita sa sitonga. Ngay ko siap tu panutungan. Ngay ko dibolokok kita sa sitonga. Ngay ko dipasidik kita sa sitonga. Alay, taida ma. Tunas na tubuh siya tuku-tukuy na tabuan. Sejenis tuku-tuku maju tidak. Yaru hamu mabut-but hau ni gadong. Iru tuku-tuku na kan. Bonana na partorui. Dung dibuat gadong ngay. Diponggol hau nay. Dung ipapung matuku-tuku nay. Dipapungu may paimak mahiyang. Hape neng mahiyang tagamong. Tubuh masih ini kau rata, macam rata doi, jalan labok. Mulu binu eti, kalau dirubus pe ikawi, songoni mata buna labok. Lagi mulu aku urbang, ribang itu tahe. Di kobar don maeng mulu te nasi songoni.
Tidak berarti bagi manusia. Di tonga-tonga di portibie polo di sifata dangarong biartita, dangarong pelapatata. Seorang ayah terhadap anak-anaknya mungkin tidak ada lagi. Ada yang kita menghadapinya. Soalnya tua-tua di tonga-tonga ni sada huta, di tonga-tonga ni sada bagas, di tonga-tonga ni sada punguan doh anak-anak asing. Kita mungkin bisa merasa tidak ada lagi apa-apanya. Tapi ingat, ada Tuhan. Adong do debata. Na totong mengaku pihita. Alani ikon latihan do hita torusak kamang do taminang. Asa unang gabi sade hita mulu mengadupi kapangalaho na si songuni. Asa unang gabi runggak kita mulu mengadupi kapangalaho na si songuni. Supaya kita senantiasa survive dalam keadaan apapun. Mana na songo dia pe pangalaho na masa di tonga-tonga linguluta. Percaya. Debata bui. Mabahen sian akan aso mungkini gabi mungkin. Sian akan aso hasiai gabi hasia. Jala hita na pungu di bagai satikyo. Sarupa mangisa si tonga. Songon na sinuaraho ni si Johannes na kaningan. Muba mah. Beta mata halacon. Di bagasan na sa taon parhuriaw naong tasalpuhon. Dada na suada tihas. Dada na suada pangalaho, dada na suada akahamolon, dada na suada pangalaho naso hinalomohon ni rohani debata, na taulahon na tadalaton na tapatupa, nakpesipata hudul dohita di gereja, nakpesipata martangiyang dohita, nakpesipata rakmad mauliate dohita di debata, alai hita ma ubotosa rohat taganu marsada-sada, aturat tu dia nama hita. Songo tuku-tukui do hita sipata yang siap untuk menjalani eksekusi. Alai nuaing jugu do pehita nuaing hudul do pehita sakkan mengaduk tu habangsa parasian ni debata, mengaduk tu silang ni Kristus sebagai simbol daripada pengorbanan. Las do perohata bui makilalahu tau baru parhuriaun naung pinuka naung binuhaan ni akamata dohot inata na prosesi na kaningan macuarao tu hita dia do lapatan ni adveni di tonga-tonga ni nguluta, dia do perbui ni adveni di tonga-tonga ni nguluta. Nunga di songgopi di bata nuaing tuku-tukui gabi martubur matuku-tukui songon tubisma tuku-tukui jala tabu panganut tabu idau alani hupikir ikut toru conot tadu akamang do taminang ikut halabu tadu puasa ai memang di halomoh rohani debata dope martubur hita jala di hatu tubur tei ikut marparbui jala marborat cita jala di nabar parbui jala marborat cita ikut marlapatan nguluta idu nani igli debata di tahun perhuriau naik baru ikut masih tiopak kita ikut masih tukulat kita diragam ni akahamolon na ikon adupat atau akatik na nengro ikon masih tu pahak kita ikon masih tu kolam masih rupa kita nasada maradupun na asing taida makamang do taminang ama huruan na masa ubah nagabe ro tod dini debata manurirangi ro tod dini debata mengalukupi tuko-tukoi jala taida ma ahana masa tod dini habisu hodoh hapistaran masa dia ka anak ni debata tod di panuturio doho hagogon masa dia ka anak ni debata tod di parbinotoan biar maradepo Jahoba masa dia ka anak ni debata. Da parulian na arga jalan nabal gadoi da pasu-pasu naso hasigatan na siya debata doi alani unang adong nanggusa dape siya kita gati honon ni debata songon na pinasahat na sinurirakon ni si Johannes na kaningani sapala na gabi anak ni si Abraham pita ikko gabi anak ni si Abraham mahita amen sapala nong gabi anak ni debata hita ikko gabi anak ni debata mahita unak sapi gati honon ni debata gok akka anak di si Abraham nyodwa Tuhan gabi pinopan ni si Abraham sian haporosyaon sian pabahenan sian panuturion sian pakkanguluhonokku di hatam na badiay
jumpa madame. Kita harus eksekusi ini amangina. Jupang madame. Halo ngangat do. Si dia madalanna bui gopul doh biru-biru marjapal rap. Ini adalah gambaran, analogi. Memang ima pangalaho na masa di hasia ngano. Bui di hitan waing rap hudul. Alai dung tudal hita. Oleh karena kepentingan, bui di hita masih sarbutan. Hidu tahe? Hidu amanginang? Bui. Alai gudung mula kita segeri jauh. So tumpe. Tabang hidu tu debata. Dia punya solusi lebih daripada kemampuan kita berfikir. Dia punya jalan keluar dalam segala pergumulan dan tantangan yang kita hadapi. Di tonga-tonga nek kaulota. Ayah kasih buat dame do hita dituduh debata. Si bolas ni roha do hita dituduh debata. Di batudus si Jesaya do pangalahon nama saya. Gopul doh biru-biru, babiat doh abing, doh lanak-anak asing. Molo somian debata di bagasan nguluta imana masa. Molo somian debata hatana di bagasan rohata. Bui mahita. Holan marna tapak doh dulalai dun tudel. Masih topot ulaun nabi. Tak pola parduli di tona na pinasaha ni debata. Anggo di tahun parhuriaw no. Ikolohok ma di bagasan rohata. So nakain na hulahi edeni inang kantate dohot edeni punguan nasian pekabaran Injil betama tahu ni ganup tokin ganup tiki selidiki aku Tuhan apakah jalanku serong jalai kopos do rohata akan nama jalo panuturio sia debata ikoporsia du di bagasan nguluna daktar bahen ni manangaha manang baheno ni hamatian manang baheno ni hagugo ni portibion manang baheno ni akahajahato be daktar bahen ni i manirang asini rohani debata siak kita amin martang yang mahita ali debata jahuba amanami mauliati ma di pasaha rohanami tuho didongani asini roham hami saha rudio bason nunga bongot tami tusada tau perhuriaon nai baru dangalani gugu nang pabahenan nami yali Tuhan asini roham dengan ibasam nabatauhok kami aturan ikon tupanutungan dohami aturan ikon abbolong dohami alai di parhasiah kodope hami di parar hodope gugunami jala di solukok kodope hatam nabadiyai asa manuturi rohanang pikiran nami asa juppa dame juppang hatawon juppang pakirimon nang persitutuon lahu mangulahon sadok lomone roham ancang giat ali Tuhan marparbui ngulu nami bicat di luas sodope marhosa hanguluah kami debata jahuba manami asima roham paborhak mahami sudia karuas ni huriam tu bagasan ngulu namarhai baruon songon topik borhat ni barita nauli nasahat tuhami di bagasan minggu sadarion asa hodo raja hadamiuni naung rodu tonga-tonga ni ngulu nami nasa nama jakoko nasa nama maistahoko ikon mangulu di bagasan dami dinatakas di boto hali Tuhan ditikin aja pehon naik patu paon ni huriam marhite-hite ragam ni aka seksi di pajak konon di pakalasonon ni ruas ni huriam di namar pesta Natal parningotan di haroro ni anakmu Yesus Kristus marhite seksi sekolah minggu seksi remaja naposo bulung keluarga muda parhalado diakoni doho seding pe nangama doho ina sudina ye eli Tuhan di patupa huriam mersede-sede
songo tadda las ni roha jala tadda ukak ni roha laho majakoko huhut makanguluhon Yesus Kristus nagabi uhum hasitongan naikon masa jala mangula di tonga-tonga ni ganup ruas ni huriamon atong manang dia pe aka ulaun pesta parningota di hatu tubuh ni anakmu Yesus Kristus tuk sude masosoi ruas ni huriam hobar tu kategori umur na ganup marsada-sada marrongoman ro rak marpesta makalason ruas ni huriami atong ali Tuhan hupasahat tami ma sude na tuho marhite-hite nak pinarade ni akapanitia pe debata Jahoba amanami di bagasan na sa minggu pe hupasaha jala hupagongkopo kami daging nang tordinami tuho nang saluhu ruas ni huriam dia kaulaw na namaragami dongani ramoti pasu-pasu na sida lehon roha pikiran nang hatawon asa sa itotong marujahan tu asi dohot holong ni roham marhite-hite na pinaborhan ni hatam na sida ganu manugot lahu mangula aka ulaw nabi asang gia jupang las ni roha sonang ni roha nang pikiran doho pasu-pasu na marlipa gadda marhite-hite aka ulaw na ganu marsada-sada padao nasa sian aka parmaraan doho tahi-tahi ni aka parjaha peli Tuhan atong hupasahat tayo masaluhuk na ruas ni huriam sian nau mekmet sahat tunatunguan na makalason ulak tahun na di bagasan na sa minggon ulak tahun hatutubu doho ulak tahun hok ripe paingok manasida madok mauliate tuho li Tuhan mangalopi tangan martangiang tuho huhut marpadan nasida nang ikog gabi pasu-pasu nasida saluhukna disadok humaliang nang di tonga-tonga ni huriampe mauliate madoho di bagasan Kristus Yesus martangnya kami tuho asimaroham amin tapasaha mapiliatah tu debata marhite-hite ulauta persiapan pesta Natal dana Natal di bagasan tahun on maredde mahita sen bukwedde 40 ya sadaro uduna
Jongjong Mahamunah. Tatangnya kumah piliata. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon lehon na dengga doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabe uap na hucus di jolum. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasia kami pilihanon. Pati bulhon hara jauh mu di tonga-tonga ni huriam doho di Portibio. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni selehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliat etuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata amanami rodi saliling nililing na. Mauliati marohanami tuho ala diramuti ho kami di bagasan taon parhuriaw nong salpui. Asini rohamdo napasahat to kami tu bagasan taon na ibaruon. Huida kami di bagasan nasa taon ni denggan ni basam. Buas doho mangaleho barita nauli tu kami. Asa mardame jala marhasonangan rohanami. Ditabay hodo bilangan ni akana porsea, akana burju mangului hatam. Di pargugui hodo akana porsea doho na posom, akana mamaritahon habal gaum di tonga-tonga ni huriam. Tung naso habilangan dosude denggan ni basam nasa tauni. Sian minggu tu minggu, sian bulan tu bulan, sahat rodi sadario. Di baheni. Hupuji hami maguarmu jala hupasangap hami maho say gomgomi jala pasu-pasu ma nang huriam tabay ma ganup ari torop ni akana porsia na marholong ni roha say pararat maharajaw mu saha tuliat Portibio say ramoti mahuriam asa unang saut tahi ni parjahat na mga bati harararat ni harajawmu. Say unang loas huriami disusai, digaori, manang dileai. Ramoti ma akan pinilimu, pai masaha tuhanguluan. Say ramoti masude na posom, na mamaritahon barita nauli. Say jow ma akasipilebegu doho parugamo na asing, asa doho na sida pasangapon guarmo. Say ramoti jala parbadiay mahuriam. Sahat rodi haroroni Tuhan nami Yesus Kristus. Amin. Alia manami na di Banua Gijang. Say pinarbadia maguarmo. Say Roma harajaonmu. Say sau malomone roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Sesa madusa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan na mardusa tuhami. Una kami togi hotu pangujunan. Palua mahami sian pangago.
Budak mahamu di bagasad dame, jalo hamu ma pasu-pasu nasir dewata. Di pasu-pasu jala deramoti Tuhan dewata maho. Di sodako Tuhan dewata ma buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan dewata ma buhina tuho jala di pasaor ho madamena tutor di munabe. Selamat hari Minggu, Tuhan tama mamasu-masu hita. Horas.